Hi, what's up? Welcome to Rich Life Insight. I'm your host, Susie. Rich Life Insight. Ma, just about it. Cryptocurrency, yeah, too. Just the name, man. Because Korea, ma, cryptocurrency, ba, pian, ne. Banning, ya, ban, la, bi, ne. Banning, ya, cryptocurrency, yo. Support, lo, bi, yo. Api, am, yo, lo, ne, bi, ne. Ban, bi, ne. Ban, yo, ne. Ai, jump, bi, ma, pian, ne. จะ channel ဟာစတော့ရှယ်မှာ investment လုပ်ပြီးဘယ်လိုချမ်းသာလုပ်မလဲအင်ချမ်းမြင်မှာ investment လုပ်ပြီးဘယ်လိုကြီးပွားလုပ်မလဲအင်ချမ်းမြင်အကျိုးဆောင်လုပ်ပြီးဘယ်လိုတိုးတက်လုပ်မလဲဆိုတော့ပြောချင်တဲ့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ချမ်းသာခြင်းကြီးပွားခြင်းတိုးတက်ခြင်းဒီ โอเคบิตคอยน์บิตคอยน์ซีนลงจี้ได้มั้ยဆိုတော့4000ถึงရှိပါပါဘီပြောပါမှာဆိုတော့4000အောက်ကြားလို့ဆက်ဆက်ဖြစ်နေမကြသေးဘူးဆပ်ပอร์ตတင်နေနေเนาะ42000ဆပ်ပอร์ตပြောက်ပါပြီဒါပေမဲ့နောက်တဲ့ဆပ်ပอร์ตတစ်ခုကပါလဲဆိုတော့40000 ပြီးတော့40000 တနေ့ဆိုရောမကြတယ်အများကြီးပဲစက်နေလို့เนาะပြောမှာဆိုရောเนาะအပတ်နဲ့ရှင်းရမယ်လားနဲ့ရှင်းရမယ်ဆိုတော့ကြာနေတယ်ဒါနှစ်နဲ့ရှင်းရမယ်ဆိုတော့တက်နေပါတယ်ဒါ ပြောမြအောင်เนาะဆက်ပြီးကြာကြမယ်ဟောဒီပတ်ဆိုရင် 24000 Hours before South Korean registration deadline, only 10 exchanges have applied. Say who will apply what they are, no? No, registration, chain me, deadline, my meeting, no, Ben and Huber, Charles and Joshia, no, say who will apply what they are, but, show do it, Korea play that she, me, Korea, cryptocurrency, trading lawyer, lawyer, but, the true chain, trading lawyer, I chain of the armor built hard, bear chain she as well, no, no, they not mind built up by, crypto chain in Nangan, yeah, no, Ben and my bear chain she, international crypto exchange shi no nangan baw myo so a myai shi US Canada Australia UK European nangan le Japan lo Korea a lo nangan a myai shi crypto exchange shi ba de no okay pi lo set chi la so say khu ba myo sa lo a le ne local authority before the cloud runs out of Friday de April ma financial service commission ba lo wa so all virtual assets service provider in South Korea register with its anti-money laundering arm financial intelligence unit FIU of financial intelligence unit ပြော September 24 ရက်နေ့ နောက်ဆုံးထားပြီး register လုပ်ရမယ်တဲ့ တော့ anti-money laundering ဆိုမှာပြောဆိုဝင်မဲရမွေပြုလုပ်တာပြောတာမတမာမှုတွေလုပ်ပြုအဘိန်းတွေပါရောက်အဲ့ဒါမြေမွေမဲတွေကိုဝင်ပြုလုပ်တဲ့ဟာတွေကိုကောင်ကိုဖို့အတွက် register လုပ်ရမှာပြောတယ် document exchanges have been raising the document. Document is file load and exchange is share a bear body as well. Fire, flat tie is a G dead, gray bridge, okay, bit, brand better. No, semi load up, and then be up your done. Pure Korean and Gemma, G Mazo exchange negotiate, but as well. Bit them, quite one, call bit, a bit, banning it,
real name verification mode number SMI customize or register the data store program phi crypto exchange phi number SMI name register လုပ်ပြီအဲ့ဘာဘဘူးလဲဆိုတော့ဒီမှာပေါ့အဲ့တော့မတမာမှုတွေအာမဟုတ်တဲ့လူတွေတော့ရာဇဝတ်သားတွေ register လုပ်ရဆိုရင်ဒါဟောဒီလူတွေလုပ်လာပြီပါတယ်ဆိုတော့သူအချူလာစချင်းတည်အဲ့ကြောင့်လုပ်ထားတာတရားဝင်ပဲအာလုပ်စီရင်တို့ကြောင့်ဒါကောင်းတယ်ကောင်းတယ်တင်မှာပြောမှဆိုပါတရားဝင်တွေတရားမဝင်တွေမဟုတ်တာတွေလုပ်တဲ့လူတွေကိုဖယ်ပြတဲ့ဆိုကောင်းတဲ့လူတွေပဲလုပ်ရအဲ့တောင်းပါလေနော်ပြီးတော့အဲ့ crypto exchange ရဲ့ GDEX တို့ Global Huobi Korea လဲဘန်နေဒီကိုရှိလို့ဒါပေမဲ့မအောင်မြင်ပါဘူးတဲ့မအောင်မြင်ပြောတာတဲ့နော်ပြီးတော့နောက်ထပ် 18 exchanges are expected to submit filing Friday နော်တောက်ကြနေမတိုင်မီနောက်ထပ် exchange ရှိလို့ရတယ် document တွေ submit လုပ်ဖို့အတွက်စီစဉ်နေပါတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ကြည့်ရမလို့ကိုရမှာလုံးရပါတယ်တရားဝင်လုံးနေပါအင်ချင်းရအများကြီးပါနေရမလို့အင်ချင်းမ60ကျော်ရှိတယ်တစ်ခုမရတစ်ခုရပါမယ်ဒါပေမဲ့ဥပဒေအမျိုးမျိုးပြောင်းလဲဘယ်နိုင်ငံမှာဆိုအဲ့လိုပဲရလို့လုပ်ထားတယ်ဘာလို့ crypto တွေကအဲ့ address crypto တွေလည်းရပြီဆိုသူ့ wallet နဲ့မထည့်ထားရဆိုဘယ်နိုင်ငံတော်တော်တောင်းရတောင်းပြီးတော့အဲ့ exchange ရောက်ရဆိုအဲ့ exchange နဲ့တောင်းပြီးတော့အဲ့ wallet ကနေပြီးတော့ပြောင်းလဲပြောင်းလဲပြီဆိုရင်ကျန်တဲ့အချိန်မှာရောင်းရအဲ့ဒါ crypto အရေးကြီးတယ်အခုမြန်မာပြည်ဆိုဒုက္ခရောက်နေမြန်မာပြည်ဆိုမြန်မာဝင်ကြီးအရင်တမှုကြနေတယ်နော်ရွှေစည်းတက်ဒေါ်လာစည်းတက်တက်ဆိုတော့ crypto ကအကောင်းဆုံးပဲဟုတ် crypto ဝင်ထားလိုက်မယ်ဆိုရင်စဉ်းစားကြည့်ကျန်နေတောင်းရအခုမြန်မာပြည်မှာ crypto လုံးရအောင်လုပ်ထားပါနောက်ပိုင်းကျပိတ်ပိတ်တော့မပြောမှမြန်မာဆိုတာအဲ့မျိုးရှိရနော်အဲ့မျိုး crypto ဝင်ဒါအကောင်းဆုံးပဲဘာမျိုးဆရာ crypto ကဘောကျတယ်ဆိုတာ US ဒေါ်လာပါဖြစ်ဆရာ US မှာနေရနော် US ဒေါ်လာတနေ့ကျအတုံးမကျတော့မလွတ်လွန်မှာအဲ့မျိုးဆိုရင် crypto ရှိထားတဲ့ကြောင့်ဘယ်နိုင်ငံတောင်းတော့အဲ့ crypto နဲ့ AI နိုင်ငံရဲ့ပတ်စံကိုပြောင်းပြောင်းရတယ်ဒါမှမဟုတ်ရွှေနဲ့ပြောင်းမလားကျန်ပြောင်းရအဲ့ဒါတဘောကျ cryptocurrency အဲ့တခုကောင်းမှာနော်โอเค Binance Bitmax Bybit ရှိပါတယ်အများကြီးရှိပါတယ် This so by removing Bitmax Bybit ဆိုမရတော့ပြောတယ်အဲ့ကြောင့် Korea Binance Account သူ platform ကနေဖဲတာပါတယ်နော်ညဘာပြောလို့ဆို FIU has said a change Korean language support will be considered when deciding if it can offer services in country တဲ့ပြောမှာ Korea Binance Account သူ့ရဲ့ platform ပေါ်မှာပြောထားမယ်ဆိုရင်တရားဝင်တရားဝင်လုံးမရ exchange ဆို Korea စာပြောမရကိုရက်စာပြောရဲဆိုတရားဝင်လုံးရမယ်တရားဝင်လုံးရဘူးဆိုဘာလုပ်ရမလဲ registration လုပ်ရမယ်အဲ့ဒါပြောပြလားအဲ့ဒါဒီ pay message by pay တာမလုံးတော့ဘူးပြောမလုံးတော့ဘူးဆိုအဲ့ရောက် register မလုံးရတော့ကိုရက်ဘာသာစာသူ platform မှာဖဲရပါပြီပြောတော့ပါတယ်နော်ပြီးတော့နောက်တစ်ပိုင်းဒီနေ့ထူချာကြည့်ကြတာကိုစောက်ကိုရက်ပြောပါပြီစောက်ကိုရက်ပြောနောက်ပတ်ကျဘာရှိတယ်ဆိုရင်တရုတ်ပြည်ရှိတယ်တရုတ်ပြည်က crypto exchange ban across China เนาะ South Korea တခုတော့မဟုတ် South Korea regulation ပဲလို့ ਆ เนาะ ban လို့ ਆ မဟုတ်ဒါရှင်းရှင်းလေးတည်ထားအောင်ပြောတရုတ်ပြည်ကတကယ် ban တရုတ်ပြည်ရှိမှ exchange အောင် ban လို့ ban လို့ ਆ ပြီးဆိုအဲ့ကြောင့် cryptocurrency ရဲ့ဈေးကျဖြစ်တယ်เนาะဈေးကျဖြစ်တယ်ဟုတ်တရုတ်ပြည်က ban လုပ်ထားပါတယ်နောက်တစ်ခု Bitcoin drops after PBOC said cryptocurrency are not legal tender PBOC ပါ People's Bank of China ပြောနေတဲ့နော် cryptocurrency ရဲ့တရားဝင်ငွေကြေးမဟုတ်ပါဘူးတရားဝင်ငွေကြေးဆိုလုံးမရဘူးတဲ့အဲအကြောင်းတဲ့ cryptocurrency ကကြားတဲ့ PBOC အဲ့ဒါတခုတည်းဆိုအဲ့ဒါတခုတည်းမဟုတ်နောက်တစ်ခုရှိတယ်တရုတ်ပြည်က China declares all crypto related transaction illegal တဲ့ forbids overseas exchanges from service citizens ဒါနည်းနည်းပို့ပြီးကျက်လာအရင်က cryptocurrency transaction မလောက်အောင်ဝယ်လာပဲဖြစ်ရောင်းလာဖြစ်ဖြစ်နော်အပေးအပို့အကုန်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်အောက်ကတရားမဝင်တော့ဘူးနဲ့ပြီးတော့တခြား overseas crypto exchange တွေသရုပ်ပြည်က citizen ကိုလုံးဝပင်ပေးခွင့်မရှိသရုပ်ပြည်အဲ့လိုပဲသရုပ်ပြည် citizen ကအဲတနေ့ကို5000ထက်အပြုံထုတ်ခွင့်မရှိပတ်စံအဲ့လိုပဲသရုပ်နိုင်ငံသားတွေတခြားနိုင်ငံမှာ US မှာပြီးအိမ်လာဝယ်လဲဆိုရင်တနေ့ကို5000ထက်ထုတ်ခွင့်မရှိပြီးတော့အဲ့သူသရုပ်နိုင်ငံသားတွေထုတ်ချင်အရင်ချမ်းသာပြီးနေတယ်ဘာလုပ်လဲတော်ဝင်နေနေလောက်တယ်မျိုးတော့ crypto ကလည်းအဲ့လိုမျိုးအတွက်အရင်အစ်စင်ပြရအောင် crypto ရှိရဆိုအဲ crypto wallet wallet crypto wallet နဲ့မထည့်တာမဆိုတရုတ်အစိုးရမသိဘူးလေဘယ်နိုင်ငံတော်တော်ဒါတယ်ဝောက်ရလေဟုတ်တယ်မလား crypto wallet ဆိုတာလာရှိထားပြီဆိုရင်ဘယ်နိုင်ငံရောက်ရောက်အာရထုတ်သုံးရထုတ်လို့ရတော့အာရတရုတ်အစိုးရအရင်ကြောက်တယ်ကြောက်ရကြောက်အာရသူက ban လုပ်လဲနော် ban လုပ်လဲတခြား overseas exchange ရာမှာရောင်းခွင့်မရှိရောစီးတင်စင်နော်အာရကြောက်ကြာပါဖြစ်တယ်တရုတ်ပြည်ကနေပြီးတော့ဖာဂျူကကြောက်တာပေါ့ဘာလို့ဆိုတော့သူတရုတ်ညိုတရုတ် US ဒေါ်လာမှာ5000တပို့ပြီးတော့ထုတ်ခွင့်မရှိဘူးပြောဟို cryptocurrency ဆိုတော့အများကြီးထုတ်ရဘီနန်နဲ့ချီထုတ်ရဟုတ်မှာဘီနန်နဲ့ချီထုတ်လို့ဆိုတော့သူနိုင်ငံပတ်စံတွေအကုန်ထွက်သွားမှာထွက်သွားမှာဆိုတော့တခြားနိုင်ငံရောက်သွားမှာတရုတ်ကချက်နာလို့ထွက်ပြေးခြင်းဆိုတော့အဲ့လိုလုံးရတော့အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဖြစ်
crypto exchange ni makao no so crypto mining ban lo le de yo la crypto mining ban lo le crypto exchange ban lo le bi crypto trading transaction shi ma ha ang ban lo le na tu ko ba la me China OTC la me le no crypto OG Bobby Lee ya ba byo le so yin OTC desk are next to go OTC ba over the counter trading over the counter trading lo kho yo crypto exchange online trading ne online ne twa byo wen yau lo ya over the counter so exchange twa byo pa san pay wa โอ้คริปโตยาแอโอเวอร์เลยคาวน์ดาวน์ลูกเนาะจะชิ้นชิ้นนี้เปล่าด่าโอเวอร์เลยคาวน์ดาวน์ไอ้ชั่วโอดีซีอะออนไลน์เนี่ยเสียถ่ายเฉยถ่ายไอ้ชั่วโอดีซีจะออนไลน์เนี่ยมันเฉยถ่ายเนาะมันจะมีโอดีซีได้ไหมเนาะเช่นมาเนี่ยเสียถ่ายเอาเลี้ยวบีอะชิมาหาโกงแบนลงแบนเนี่ยไม่ก็ชิมาโกงไอ้เช่นเนาะคริปโตเปล่าไม่ตัวเนี่ยคริปโตนั้นไม่เอามาเปล่าไม่เอาแบนลงแบนลงมาแล้วสุดคริปโตสุดเปล่าไม่เอาเนาะเลี้ยวบีมันแล้วว่าสกัดเปล่าไม่เอาสุดแบนลงลงเปล่าไม่เอาเนาะโอเคไอ้เนาะตัวตัวเปล่าเลยตัวบาเบลเปล่าเลยเนาะอสูแต่เนี่ยอสูเราหมดตัวเทมาเลยนี่ไม่คงเห็นแต่ติ้งที่เปลี่ยนไปเนี่ยไม่ควรเนาะตัวบาไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแต่ติ้งที่เปลี่ยนตัวยงจีเนี่ยแหละพี่ว่าดีแต่เดมไปละใช่หน้าดีแต่เดมแต่ช้าคือตัวพีซีอย่างคือตัวไมเนอร์ส่วนคือตัวพีซีเสียเนี่ยเข้าใจคือตัวไมเนอร์เสร็จเสียไอ้เสร็จเดียวยาวยาละยาวไม่ยาละบ่าวบ่าวจะอาลีบาบาเปล่าเลยอาลีบาบา to stop selling crypto machine เนี่ยเนาะอาลีบาบามา crypto machine ไม่ยาวเนาะยังว่ายาวยาเลยนะคือยังว่ายาวไม่ยาวเราบ่าวเปล่า Friday PBOC ใครไรPeople Bank of China เนาะ People Bank of China เปล่าท่านรู้จักโนว่า crypto mining machine ไม่ยาวเราเว็บAutobus 8 Autobus 8เนี่ยสายไม่ยาวเนาะตัวเปล่าท่านเลยสายไปอ่ะ Instability of laws and regulation มาเนี่ยกรมนี้ก็เปล่าแต่ยกระบะนั่นมาเอา regulation ถอดลายถอดลายเลยจะมันตีมันยิ่งพี่เลยจะ crypto mining หาเลยแต่แบบไม่ยาวเราตัวเปล่าท่านเลยเนาะ China was shut down two categories blockchain miner SSW ส่วน PC ไปลงไหมพี่บอก blockchain miner ส่วน category ตัวมาอินลีบาบาวสานี่แบบเช่นไรมันตัวเปล่าเนี่ย sales of cryptocurrency อ่ะตัว cryptocurrency ยังไงคุณไม่พี่รู้เปล่าเนี่ยพี่ว่ามันจะอินลีบาบา is also pursuing a prohibition on beer coin แต่ตัวกว่าเนี่ยตัวกว่าควานเนี่ยแต่เขาว่ามันจะเอาอิตาลีอะไรมีหายเลย cryptocurrency ยังไงไม่ยาวเลยตัวเล่าไม่พี่รู้อินลีบาบาตัวตัวปีอ่ะเป็นอะไรที่ช้าเลยอ๋อเป็นบิสเนสแต่มาไม่สูงตัวพีซียาวเลยส่วนแพลตฟอร์มอ่ะเอาตัวบาลานซ์ง่ายนับไปอ่ะสามยาวเลยส่วนเนี่ยแทนที่ไปยาวไหมเนี่ยแทนที่ไปยาวอาจจะไม่ยาวหรอกบอกซีวายตัวมาเนี่ยเข้าใจไหมแทนที่ไปเป็นเฉียงเนี่ยแต่ยูปีมาอันลุลุเลยส่วนแต่ยูไปอุบัติเหตุไล่หนามาบอกใช่ต่อไปอันลีบาบาส่วนแต่คู่เสียอันลีบาบาอันนี้ไอ้เสียตัวต่อไปเลยเสียแต่ช้ามาร์เก็ตเพลสเสียเชลวีเปล่ามันจะใช่ไหมมาร์เก็ตเพลสก็ไม่เอาหรอกเปล่ามันจะแต่ยูปีอ่ะแล้วว่าคริปโตเทรดเนี่ยน้องไปจำไม่ใช่หรอกแต่ยูปีอ่ะรวยเป็นล้านมันจะยูเอสซียาวหน่อยUS ยาวนะ US ด่าคุยกันตะคุยอยู่สาม US อ่ะอุปนิยมก็คอยลงนะก็ลงด่าบล็อกเชนแต่เราจริงสปอร์ตลงนะมันส่วนใช่ไหมแต่ยูบีประสานเลยเอาละ US ยาวนะด่าคุยกันว่าเนาะคนนั้นก็ยังไหมเนาะในเงี้ยบัจเจ็ตเดฟเฟซเลยคุณยาวนะพี่ว่าซีว่าไอ้ตัวนี้ยาวนะยาวนะมันส่วนดูเลยลบปูยาวเลยเนาะคริปโตแต่เราจริงใช่ไอ้คริปโตเนี่ยประเด็นพี่ว่าปัญญาพัฒนาแต่ปริญญาเดียวสังคมศาสตร์เปลี่ยนคริปโตการเงินประเด็นปัญญาพัฒนาอย่างนี้พัฒนาเป็นน้ำไปจากคริปโตการเงินประเด็นเนี่ยเราเรียนทางการว่าจะปอละเนาะจริงๆปอละจะมาปอมันเราเป็นน้ำนั่นเองต้องเนี่ยงานเรียนงานเนี่ยเช่าเนี่ยเส้นนี้ส่วนคริปโตการเงินประเด็นตัวตีเนี่ยไอ้คุณเนี่ยสร้างเรื่องอะไรรู้ไหมส่วนตัวมีอะไรน่าทับยาน่าน่าละมากละมาเดบีเดบีเดกัยเนาะตาวาเดมาไม่รู้ส่วนดูตัวมีมาคริปโตการเงินไม่ตีเดียวเนาะโอเคพี่เอาเสร็จจีละอ๋อแล้วแต่คุณ Most institutional investors remain hesitant to invest in crypto. แต่เนี่ยแต่คุณดูสู้อะไรแบบนี้เนาะเราไม่จะถึงเงี้ยแบบนี้คือถึงเงี้ยสู้ไปอย่างแบบนั้นตัวมาแบบนี้ดีนู้ยอะมาแบบนี้โอเค hash fund manager hash fund manager จะปีนั้นได้ฉี่อะเราตัว management level ดูประสานเลยดู management level ดูตัวแบบนี้แต่ชั่วนู้มีตัวมีอะไรอะไรแต่เท่อะไรเนาะ cryptocurrency investment ดูตัวนี้จ้ะไม่เอามาหรอกอุปเดียชิ้นนี้ไม่ใช่เดียวหรอกแต่ช่วงนี้เอ็มเอสเป็นสารลงเนี่ยได้นูร่าหมดเลย100%หมดเลยแต่บ้าว่าไปเอาแต่ช่วงนี้สร้างจีนเนี่ยบ้าว่าภาษาอังกฤษแท้มันจะเป็นไม่รู้แท้มันจะปีนั้นได้ฉีแท้เนาะเสียเอาอยู่ๆไปเลยแต่รู้ๆตะทองแท้แล้วหมดตัวปีนั้นได้ฉีแท้แท้จ้ะเนี่ยมาลงเลยไปเลยภาษาอังกฤษช่วงว่างมันตัวอันนี้เจ้าเราจะนับไปยังไม่รู้ตัวน่าสงสารมั้งไอ้อเมริกาตัวไม่ยากเข็นตัวจะอู้ทำมันส่วนเสียตัดตอน
ayah yang ini bayar masuk, ayah institution yang sahwi stok siapa tu alway investment tu investment loh kan, kuah investment jual loh masuk, stok siapa tapi kuat tu alway tu malah kan kuah jual loh masuk, tu alway tak mesti barai, tu apa biar kuah beli so alway, pan aji tu kuah kuah mesti sih alway, nampak jadi biar mula alway, no, terca, oh kuat tu start up alway, pan dia alway alway ni, pan dia tu jauh ni, kuah pan dia kuat tu apa pan dia si boy tu tikam aku, tikam aku tu pan dia ni dia, eh. Tu macam mana aku soin, tu nak bubar, no, I business ni aku alok, baru tu nuri aku kau tu betul lah macam ban lah, pasal mentah lah macam ban siapa yang meja lah, meja lah tu, okay ban ni senang lah, and di tuan lah, no saya buat dalam meja, meja aku soin tu jauh, no saya main pion, gua I tuan, sih tu mah usah no tak macam soin, siapa yang tu tem, ah yang ini, no, okay, Cyprus crypto is dominated by about 10% of the financial service community. Mana, financial service dominated community mah 10% dulu ber crypto trading lah. Ah, dividu cie beli deh awak 10% ni mah bawa. No, ayo tesong 10% mah beli apa deh? Eh, cash fund. Ya, March mah tu beli. Ayo dulu beli. No, more companies should be holding Bitcoin on their balance sheet because U.S. mandatory supply was expanding rapidly. U.S. is where that's the name I told you. Told you to talk. Bitcoin company balance sheet. What they need to do about that? No. Yep. Ayo the today sorry, be one. Today go buy. Today go Dubai. Dubai ma. Could do trade currency trading. They have a pit dollar. Ayo Dubai balance sheet is. I'm a company look up. Dubai ma trading look yeah. Could do currency thing that that how yeah. Dubai ma see it. The channel end. You want to be a model about some money. Ayo, ni ni jauh jauh, jauh siapa lah? Stok siapa trading sih tu? Stok siapa? Kau pun dah nak, cryptocurrency trading sih tu? Kau pun dah nak? Kau pun dah nak? Low yang, walaupun terchang ni, oh, mesti dah ni biar nama tu dah mesti tu low yang lah. Kau ingat kau cina pun tu, kau ingat low tak apa? Dua apa? Low yang apa? Ini, no, sebulan saya tu low tak apa? Dua apa sih tu low tak apa? No, cryptocurrency stok siapa dengan apa? Macam ini teh teh lah tu. Cryptocurrency dengan apa teh teh? Dua ni pun tak apa? No, chain ni apa? UAE becoming a world leader in global blockchain adoption. Global blockchain adoption. Take so much now, UAE are low man, Dubai are low man, you know. You get back in an economic free zone in Dubai. Yeah. Let's see. Cryptocurrency trading low are over the Chaman Labby, they are low Labby. Cryptocurrency total low are they will love that be regulation legal in free zone. Free zone Dubai World Trade Center Authority are they will look how about it. Yeah, you have a license by Tobit approved by Lobit cryptocurrency and they will put up with a company and yeah they will that they will see why low yeah they see what to do that coin my call yeah call check all yeah money. Hey Dubai you buy my city service to y'all not to work. India mana? Crypto industry for 184 billion to economic value to India by 2030. Now so matami India CY mah 184 billion total mana ni? No, so cryptocurrency mah tu apa jodoh ni? Ah, biar mah India mana? 50,000 Dubai ngadau low ya jalan cryptocurrency pada biar. No, now saya ni jawab ya, sedeng tu mana? Ah, jiji low ni mian. Mian tu buat lagi, di teknologi pada biasa, di, no, na, ni bincang, na, banyak, pasal ni mian yang ramai, cryptocurrency pada biasa, ayah, college, aku graduate pun banyak, sebulan satu, crypto na pada biasa, meja yang banyak yang tahu ya, no, ah, na banyak crypto blockchain yang sih sih ramai, risau ni ni sih apa ni, ubat dia mesti mian pih macam tu, ayah, anak, cina macam biasa macam tu. Di meja tungsang yang macam ni, tapi mana saya tiba macam tu, blockchain teknologi nampak je internet pun pilih ni, kuah, nunggu ni tinggal saya internet sabo lah, aku lepas yang macam internet mah, no sabo tu dah ni, cuba ni, macam ni, ada blockchain teknologi, nampak ni lepas yang harus cakap sekurang-kurangnya, ni dia ni, kau macam tu ni, dia bobi di meja dalam ni, macam ni, hello, okay, biar nanti aku tanya apa, macam mana, biar ni, DeFi will disrupt ban ni, di decentralized finance or binary dumb call it binary dumb call that blockchain technology call it bullish up your day on the group of DeFi and decentralized application pure of your cryptocurrency that but that need being added to at the board yeah they need to do the machine to appear on it be on now have to group up the job by a bus at you yeah it was cryptocurrency by the way do
不是抽呀，我不是撸嘛，我嘛可以做干事嘛。哎，HM 贝塔嘞，贝塔都不是偷区别嘞。然后我嘛可以做干事，名气不是人家补嘞嘛，就他们 HM 嘛代表。过不少透气那嘞，多一万呀，5%、8%、9%、10%，咩呀？啊，是啊，表达是啊，用句是啊，是啊，懂的 H 是，但出海就多8%呗。喏，等你有多8%呗，爸妈冇太他了呗，太他退路就啊就多8%呗。啊，H 的钱，等下我转一下吧嘞，link 的 description 给妈妈俾他吧嘞。哎呀，高嘞，但是啊，怎么讲嘞？买怎么讲嘞？为期啊，另外，我不有办的时候，不是细节的时候办多嘞，又有路线呀，起步怎么了嘞？我回头说。是啊，说 credit agent 里不是只有呀，爸妈对比不宽嘛，办事办 document 人家变，low 了 credit report 了 credit score 了，起码人家变嘞。哦，credit 那不代表不是基本，爸妈对比变什么？我嘛 credit 是啊，credit 里变的不是只有呀嘞。喏，我嘛不是人家补嘞，说啊蛮多钱，爸妈我不是人家补，多他人不老么变呀，0.00001% 变呀，都不老么变呀嘛，不然。变透气也不老不起，透气是5%、10%、12%、25%，快点改成25%、30%，好了没啦？别人按哪来六三呢？我不想当兵，那哎呀，如果到那面啊，不别人嘛不想输他呀，不想输他呀，说完了，哎，不想多帮我们老带来多讲，别人嘛带来多讲，别人嘛输他，输他哎，别人嘛白老人，哎，别人我不想有必要。都举报都掉了，哎呀，办的钱哪比钱哪，哎呀，他退的钱哪比钱哪比较，这个姑姑的钱哪钱多，姑姑的 investment 容易带下来，stock 嘛 investment 容易下来，cryptocurrency 嘛 investment 容易下来，HM 嘛 investment 容易下来，你还漏这些，no，OK，let's see，BY 要买啊，白币年的，30% swing state voters want Bitcoin as a legal payment method 的，对吧？37% Texas 的，no Texas 的 Wisconsin 嘛，你也留下来。legalize 都不如，都包价吧嘞，漏吧嘞，你看对吧？破咋吧？就是 opinion 嘛嘞，不如都包价还是没几啊？那啊没几嘞？哎呦，没几都包价嘞，这里7%价嘞？哎呦，主要不是 Texas Wisconsin 啊，可都看就 Texas 下 video 级别的地方嘛，Texas 比那啊，不他妈都啊比那偏大嘞，便宜嘛，可都个 deposit 掏下嘞，然后可都 deposit 掏下，wallet 嘛偏偏，wallet 扣嘛偏偏。这个 cryptocurrency 呗，偏偏他也买嘞，啊嘛，等于我偏大笔，Wisconsin 的办，哇，Texas 嘛，喏，但 B 站的户啊，有什么钱，那我 B 站也就可以拉里面，B 站拉里面，比如 Republican 不比较啊 friendly 偏的嘛嘛些，啊，但 Republican state，但比如就 Republican，你说 B to B 大的叫 Bitcoin 都包，代表没用钱。农业也不用钱面，农业也不用钱面，面被农业也怎么会的不面了？然后不，labor 也不用面了，那 generally 不要面了，你然后去嘛，我们如果到面面了，Bitcoin 我们加入的 American，most Americans only have a Bitcoin，那 the opportunity 啊，over 60% that have knowledge of all other altcoin，意大利说还没第五的，然后60%还能吸的，没第六的，那秋露也奶奶没第的50%好吧，奶奶的 less than 25%对。25%了呗，对呀，哎，不要么说，不理得的呀，你还对他们说的，US 嘛，他妈退休路单上扒拉了，congratulations 嘛，那阿妈购买那配套呀嘛，D V D O 记得做做，I watch N T D N O E，就伊他妈关心是做配套呀嘛嘞，对，比如Miami，US 比那呀嘞，Miami 呀嘞，Miami 快上楼上面，Miami 快嘞，Bitcoin 那不有面嘞嘞，不要么说Miami 快哦，吹楼下嘞。就话三方面上得多少票嘞？对方伊大把嘞，三十为就二个三三边投了啦，三十就得多少嘞？那个放射性的嘛，微的，放射性的嘛，都白马我有呀，OK 款要做一千万我有呀，把嘞的嘛也免票啦嘞。大白白白瓜白皮皮啊，代价也免嘞，白瓜也没几嘛，白瓜嘛代价多少免？我嘛白瓜奶奶不会听你话的，你说哎呀收收呢？不是西马呗，退了吧？哎，不是啊，剃秃头呗，都没他，都没他比，俺俩没有说露牙的，然后把我们村都搞起来，那家家我们都看了一下，年年看下，俺俩没有讲，有几个露牙，为他嘞，然后都得俺嘞，抢的可能嘞，三年要给他嘞，露牙的，不是手术嘛，叫我说要，手术那了嘛，退了吧？然后村都搞起来，谁啊？你那边，谁啊？老没关系，一大热些，A 大些，干大都些，喏，俺俩没有，哎，动物啊，谁啊？用几照片嘞？那 Bitcoin，那他都要把有表达是 Bitcoin，俺得骗没有嘞？那俺得骗了什么？不都要表达说，第一都要表达嘞？
take payroll pay with a big one called pay ratio half a million dollar le tu a le pyo da le pyo get the wu a myo da le get the wu a le 500,000 phit ma pyo da le da ba bdu we ba ba pyo ba bi pyo pyo a ma so sia da sia ni le pyo a ma so yin ku a ko yong chi ma ku a ko so shu khan na ma investment lo ma stock share so yin de ge lo da ma so yin myat bu a 90% ကျော်တယ်เนาะ 90% ကျော်တယ်အဲ့ရဆရာတင်တန်းသားတင်တန်းသူတွေတော်တော်များအောင်မြင်အားကြတချို့လူတွေဆိုရင်တနေ့နဲ့နှစ်သိန်းကျော်စုမိသွားအားကြောင့်เนาะအောင်မြင်တဲ့ဒါပေမဲ့ cryptocurrency ရောအရင်အတက်ကြမြန်အတက်ကြမြန်နဲ့အားကြောင့်စိတ်မထိန်တဲ့ stock share ပို့ဆိုတယ် 80% 90% ထက်ဝက်ကျော်ကြာပါနိုင်တယ်ထက်ဝက်ကျော်တက်သွားနိုင်တယ်အားကြောင့် social နိုင်တာမထည့်ပါကိုယ့်ရဲ့ငွေကြေးရှိရဥပမာကိုယ့်မှာတနေ့ရှိရဆိုရင်တထောင်၅လောက်တထောင်နဲ့ပို့ပြီးမထည့်တာပါနဲ့โอเคစိတ်ဝင်စားဆိုရင် stock share တင်တဲ့ cryptocurrency တင်တဲ့တင်တဲ့တက်ရပါတယ်တက်ရှင်ကြိုက်ပြီးတော့သွားတယ်သွားပြီးွားရင် comment မှာရှိရဲဒါမှမဟုတ် description မှာရှိရဲရှိပြီးတော့ remote နှိပ်တာပါပြီးွားတင်တဲ့များတက်ရဲဆိုတော့ဒါလည်း click နှိပ်နိုင်ရပါတယ် stock share တင်တဲ့တက်ရပါတယ် cryptocurrency တင်တဲ့တက်ရပါတယ်တော့တင်တဲ့ special price ရှိရောတက်တာပါဈေးအသက်သားကိုအချိန်အခုအချိန်ပါပဲเนาะတင်တဲ့စာရတဖြည်းဖြည်း update လုပ်ပဲများလာများလာအများဒါ website ကနေ automatic ဈေးအောက်တိုတက်ပါပဲ thank you so much for watching I will see you in the next video bye bye ဒီဟာမင်္ဂလာပါဆရာကိုအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဆရာတင်တာတက်ရရနဲ့တစ်လအတွင်းမှာ9,500မြတ်ပါတယ်ဆရာရဲ့ဆရာကကျွန်တော်ရဲ့ဒုတိယဖျားတဆူလို့ပြောလို့ရပါတယ်ဆရာစကားနားထောင်ပြီးတော့လေမရောဘဲနဲ့တင်တာလေအခုတော့အဲ့လိုမြတ်လေဆရာရေးစင်ကျေးဇူးပဲဒီညူယောက်လိုက်လေနိုင်ငံပေါ်လာလို့ရှိရင်ကျွန်မစီဆက်သွယ်လीเนาะဆရာစားချင်တဲ့ဆက်မှာလိုက်ပို့မလीเนาะဆရာ Okay bye bye